Aram. Duduk dulu lagi sida usher din. Alright, awak ke kitai uh, nama nya besusun beripih duduk, ngai ke berebut bangku lagi. ah, duduk rena-rena. Terima kasih laban dah nyambut temuai. Thank you so much. Oh, sida ke temuai, sida ga nyambut temuai. Sige excellent. Okay, beri tepukan ngagai sida SYM. Ah, okay. Berapa ikut semua bala kita ditu? SYM? 32. 31. Okey, ah, selamat datai semua. Tadi kita ngenatai ke bala, tu aku ngenatai ke kita ga. Thank you, thank you so much. Dah rajin. Uh, Okey, uh, sida ke bedau bisi tempat duduk, ngenuduk ke diri sebedau kita start out. Ku tu ngasuh kita duduk renah aja dulu sebenarnya. Okey. Dah magang sida ushers kitai empu bisi udah ready ba belakang. Okay. Dah tahu? Alright, uh, sekali lagi aku nyebut selamat pagi semua ngagai semua raban CBC, ngau semua bala kitai ke bisi online ke udah meda pengawa kitai selamat pagi. Selamat datai ngagai ke baru datai. Sapa ke baru datai kitu ke terubah ya? Ok, majoriti bara ari SYM bisi datai ari ari ni dinga aku tadi ari Limbang, ari Kapit, ari Miri. Selamat datai. Ari ni agi ari ari KL bisi. Ari Sabah, selamat datai. Ari ni ari Ruban, oh, Betong, oh, ok Debak, semua enggau magang. KL selamat datai. Ah, ari Korea, sapa ari Korea? Alright, selamat datai. Ok, selamat datai. Pia mega terima kasih pagi tu semua dah dikempuru ditu. Nyadi pagi tu ku jadi MC kitai. Ke bala ba online selamat datai mega. Mayuh bala ditu asai ku becuti pulai ke rumah mayuh agi ke meda ba ari online ke. Ok, announcement keterubah kitai. Ok. Ok, announcement keterubah kitai nya Focus on Jesus nya um, seminar kitai bala indai, bala indu, bala indu uh, 29 hari bulan. Nama nya tenggelam. Ok, 29 hari bulan tang 27 hari bulan kitai bala indu udah bisi uh, gotong royong ditu laban kitai nyambut temuai, laban bisi keda bala peserta kitai bisi tinduk ba gereja deh. Ingat au bala indai eh bala indu 27 hari bulan kitai bisi gotong royong ditu. Endur kitai meresi, endur kitai nyediaka peninduk enggau tempat bala ke belelak ditu. Okay. Um, asai ku tu udah suah disebut, mayuh bala udah register. Okay, enti agi bisi ka enggau madah ngagai um, sis uh, Sawai tauka aku empu au. Okay, next. Okay, kitai mega bisi uh, Young Leadership Conference. Conference nya udah gaga kitai ditu empu, kitai empu ke organize. Nyadi bala ketuai, bala pemela, semua bala-bala ke terlibat dalam semua te tu enggau semua bala raban Dasuh datai magang. Kedung tai tu puji Tuhan kitai bisi speaker ari luar ari luar negara uhh nya satu berkat untuk kitai lah datai anang tinggal berkat waktu kitai sama belajar improve diri masing masing setiap tahun kitai ka improve diri masing masing tai tu percuma nyadi ke berkat ba kitai au. Ari dua uhh second May Pukul tujuh setengah malam ngagai pukul semilan setengah malam. Tu event besai kitai dalam bulan tu, satu tadi PKW empu, kedua tu kepimpinan leadership. Okay next, agi bisi utai bukai. Okay asai ke announcement besai bukai nadai semina ngingat ke hari tiga kitai agi bisi gempuru besampi ngelalu ke semua enggau gempuru besampi. Besampi kitai hari tiga. Utai nya chukup-chukup memberkati iman kitai ya. Kitai ulih muji Tuhan. Ukai sekadar besampi malah kitai ulih muji Tuhan. Okay. Alright, uh, next. Uh, seterusnya agi bisi utai bukai yang main event. Nadai agi. Okay, ngingat ke bala dalam house group masing-masing aja. Okay, asai ku nya aja kitai sama rindu begulai sehari tu, gempuru sehari tu, sama begelumu nyembah Tuhan, muji Tuhan ba Gerija sehari tu. Aram aku ngepun ke kitai ngemai kitai dalam sampi. Alam. Haleluya Jesus. Haleluya Tuhan. Thank you Jesus. Terima kasih Tuhan, kami percaya Tuhan. Pemanah nuan nyempulang kami setiap hari Tuhan. Pemanah nuan Tuhan. Nutu ngagai kami setiap hari Tuhan. Laban kami Tuhan. Anak ti ngiga nuan Allah Taala. Anak ti excited deka begempuru sentiasa enggau nuan Allah Taala. Ki Tuhan ti muka ati kami ngagai nuan Allah Taala. Terima kasih ke sehari tu Tuhan ngagai semua bala raban ke ditu Allah Taala. Awak kami Tuhan nyadi anak nyadi tanah ti ami Allah Taala ti. Besemangat Tuhan deka ninga jaku Nuan deka deka muji Nuan mega Allah Taala. Berkat ke gempuru kami sehari tu Allah Taala berkat ke uh, praise and worship kami Tuhan. Kami deka oh belagu muji nyembah Nuan Allah Taala nyentuk ke datai di serega. Oh dedinga begulai enggau sida malaikat-malaikat kami muji enggau nyembah Nuan Tuhan. Laban tu Tuhan hari Sabat kami Tuhan. Kami begempuru kami nyembah Nuan Tuhan. Kami percaya perkara yang besar terjadi Tuhan lebuh kami bersatu muji nyembah Nuan Tuhan. Oh uh, pengerai deka datai Allah Taala. Oh ke bebeban berat Tuhan deka datai dengan damai dan sukacita ba tempat tu Tuhan. Mengalir dan terus mengalir ba tempat tu Allah Taala. Diasai kami pia mega ke ba online Allah Taala. Oh sida deka ngasai ke Tuhan berkat datai ba rumah sida Tuhan. Datai ba ruang bilik sida ya Allah Taala. Oh pengerai datai ba rumah datai ba ruang bilik Tuhan. Terima kasih Jesus. Oh nuan Tuhan ke terpuji disembah kami Tuhan. Lebuh jaku nuan ditabur Tuhan, jaku nuan Tuhan nyadika pemakai rohani kami. Ti ngidupka kami Allah Taala, ti meri kami pengerai, pengering Tuhan. Thank you Jesus, thank you Jesus. Oh Tuhan, kami percaya Tuhan kesatuan kami begempuru ditu Allah Taala. Satu kesukaan bagimu Tuhan, satu kesukaan dan kemuliaan bagimu Tuhan. Thank you Jesus, thank you Tuhan. Oh Tuhan, semua sampi itu Tuhan dengan pengharapan Tuhan, ngagai Tuhan ti ke idup, Tuhan ti idup belama iya ba dalam ati kami. Terima kasih Jesus Kristus. Dalam nama Nuan Tuhan kami besampi. Amin. Amen. Haleluya, haleluya. Aram kita muji Tuhan pagi tu. Amin. Haleluya. Betunggu kau menyadi semua. segala raja. Haleluya. Oh, sungguh besar Kau Tuhanku, Engkau perisai hidup. Ku berdiri dengan iman, iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau Raja. Sungguh besar Kau Tuhan. Oh, sungguh besar Kau Tuhan. Engkau merisai hidup. Ku berdiri dengan iman, iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Terpujilah, terpujilah Engkau Raja segala raja. Oh, kami sembah, kami sembah Kau Tuhan. Oh, Kau lebih dari segalanya, lebih dari segalanya. Ku mau menyembah, ku meninggikan namamu Yesus. Terima kasih Yesus, sungguh Kau baik. Oh. Satu hal yang ku rindu, berdiam di dalam rumah. Satu hal yang ku pinta, menikmati baitmu Tuhan. Satu hal yang ku rindu, satu hal yang ku rindu, Jesus. Oh, ya la la ya la la ya. Sembah kami sembah, menikmati baitmu Kami sembah kau. Nyanyikan nyanyian baru bagimu Yesus. Engkau Raja, Raja yang sungguh baik. Hiarala baba basuku, hiarala basana. Hiarala baba baba shana, hiarala basikia. Kami, kami alukan kuasa Roh Kudusmu Tuhan. Api Roh Kudusmu, hiarala baba basiki, hiarala basana. Kami menyembah, kami menyembah dalam roh dan kebenaran. Hiarala basiki, hiarala basana. Kau sungguh baik, kau sungguh baik. Ku mau memujimu, ku selalu pujimu, ku menyembahmu, ku selalu Kemuliaan. Ku mau memujimu Tuhan. Ku mau memujimu, ku selalu pujimu. Kau yang terima semua pujian, kemuliaan hanya bagi Tuhan. Yesus, Kau sungguh baik. Yesus, namamu indah Tuhan. Indah, Yesus, ku cinta Kau selalu. Tinggikan, ku agungkan selamanya. Yesus, Kau sungguh baik. Yesus, Kau sungguh baik. Yesus, namamu indah. Yesus, ku cinta Kau selalu, selalu Tuhan. Ku tinggikan, ku agungkan selamanya. Oh, ku mau memujimu, ku yang layak terima semua pujian kemuliaan hanya bagi Tuhan. Ku mau memujimu, ku selalu pujimu, ku mau menyembahmu, ku selalu sembahmu. Kau yang layak terima semua pujian kemuliaan hanya bagi Tuhan. Kau yang layak terima semua pujian kemuliaan hanya bagi Tuhan. Kau yang layak Tuhan, Kau yang layak terima semua pujian kemuliaan hanya bagi Tuhan. Amen. Haleluya. Kau yang layak terima semua pujian. Kau layak terima semua puji. Kau layak terima semua bahasa mulia. Lalu semua mulut kami laku. Lalu mengisytiharkan kemuliaan Tuhan. Oh, terima kasih Tuhan ke pemanas Tuhan. Tuhan ngenatai kemuliaan Tuhan kemenuh ke tempat tu bakal ke pagi itu. Oh, isi kami iri kami ngemulia Tuhan. Oh, penuh ke tempat tu ngau hadirat Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Semua mulut dekat penuh ngemulia Tuhan. Lalu ngemesai ke nama Tuhan. Lalu ngeninggi ke nama Tuhan. Tuhan lebuh nama Tuhan dipuji. Lebuh nama Tuhan dikemesai. Lebuh nama Tuhan diagungkan. Semua musuh kami dialahkan. Semua kuasa pemerintahan dialahkan. Semua kuasa penyakit dialahkan. Semua kuasa penakut dialahkan. Kemenangan besar terjadi. Haleluya. Layak Tuhan dipuji. Layak Tuhan disembah. Layak Tuhan dikemesaikan. Pagi itu, nyalai kami melalui ke penatai. Raja di atas segala raja. Tuhan di atas segala Tuhan bertata. Pagi itu, atas semua pujian. Terima kasih apa? Puji ke nama Tuhan. Dalam nama Jesus. Haleluya. Amen. Mari kita menjadi kebesaran Tuhan. Haleluya. Anda lihat? Offering, okay. Aram kita nyediakan hati kita. Dekat mereka pemerintah itu pemaru manas pagi itu. Haleluya. Tuhan rindu melalui hati kita mereka hati itu pemaru ya kakak. Ku mau memujimu, ku selalu pujimu, ku mau menyembahmu, ku selalu sembahmu. Kau yang layak terima semua pujian kemuliaan hanya bagi Tuhan. Ku mau Pujian kemuliaan hanya bagi Tuhan. Haleluya. Semua utai dikemisi kami datai ari Nuan. Semua reta dikira dibisi dikebuan kami. Nya enggi Nuan, Tuhan. Lalu kami terima kasih Tuhan ulih ngenjuk piring pemeri ke pagi tu kena ngemesai ke nama Nuan, kena ngemulia ke nama Nuan, kena ngeningi ke nama Nuan. Berkat semua jari ti udah meri enggau berekat ti belimpah-limpah. Nuan nuangka oh buka tingkap serega lalu nuangka berekat belimpah-limpah ngagai genap iku orang ti rindu meri ngagai perintah Nuan. Jesus terima kasih pagi tu kami nyerahka semua ti nya laka nyadi piring ti bebau rengut ngerindu sereta ngelantangka ati Tuhan. Dalam nama Jesus. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi. So nyebut. Haleluya. Okey, kita duduk. Lalu ngau tu kita ngangau ke bala anak-anak kita. Children Church. Bisi Children Church pagi tu. Okey. Ngau bala pengajar sida ya. Oh, kawan. Okey. Kam, kam, kam. Okey, bala anak-anak datai ke mua kita, kam Jeremiah. Influencer. Kam, kam kita giau. Then Haleluya. Aram kitai besampi ke bala anak kitai. Apai kami di serega, kami nyerah ke bala anak kami pagi tu agi jari nuan. Kami nemu pengagit ati sida iya deka nurun. Oh besekula pagi tu ba oh Children Church. Kami besampi beri anak tu pengerindu, beri anak tu pengaga, Beri anak tu penuh enggau semangat deka belajar, deka nemu pemendar pasal Perintah Nuan. Guna pengidup bala anak kami ari mit sampai sida besai, sida deka muliaka nama Nuan. Tuhan terima kasih lindung ayung sida iya. Oh ari utai ti jai, awakka ari mit sida diiri enggau jaku Nuan, lalu jaku Nuan nya enda kala ninggalka sida sepanjai umur pengidup sida iya. Tuhan berekat mega bala O pengajar ti ngajar sida iya enggau penemu ti datai ari nuan. Terima kasih Apai. Dalam nama Jesus kita semua dah besampi. So nyebut. Amen. Okey, selamat anak-anak. Okey. Enggau tu ngangkatka senior pastor kitai Pastor Gaman mai kitai jaku Tuhan. Beri tabi jari ke besai pagi tu. Amen. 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 Okey. Puji Tuhan. Tuhan kita badas. Belama-lamaya. Amen. Amen. Tang sebedaunya mega uh, nanti kita meda uh, Philip ngau keluarga yang ada ditu tang puji Tuhan Lennon Ngiring kitai tadi anti sida iya baru meninggal kemari okay menyadi Len Philip ti ke tuai okay so lagi Lennon terus ngagai lundu iya lagi ha so non ha okay ya condolence ngagai keluarga au. Udah nya sekali da ngelalu ke semua bala kitai ti datai. Amen. Wow, berapa iko ari SYM kemar tadi? 31. Berapa iko ari Limbang? Diri ke angkat tangan. Wow. Tu orang Limbang dia tu. Okey, nya siko da orang Limbang. Okey. Udah nya orang uh, Miri bisi, bala Miri, gereja Miri berdiri. Amen. SOM. Okey, hari gereja. Amen. Hari gereja nama bak Miri. Pujut, dua-dua pujut. Lutong ngak dek pujut. Uh, uh, Lutong, okey, sama hari Lutong. Okey, so selamat datang hari bala hari Lutong. Okey, so bala hari dini, okey Bintulu. Bintulu bisi? Nadai. Okey, bala ari Kapit. Woo. Okey. Tu anak anak murid Pastor Ili tu ah. Ah okey. Amen. Bala ari Sibu. Ari Kabah. Ah, ari Sabah. Oh, okey. Dinga ko. Jadi boleh bahasa Iban ya? Ha? Ya, preaching pagi ini dalam bahasa Iban. Jadi kawan tolong-tolong nanti ya. Boleh? Boleh ya. Okey. Okey, so selamat selamat datang uh, ke Gereja Christ Baptist Church dari Sabah. Berapa orang tadi? Tiga orang. Dua orang. Dari gereja mana di Sabah? Dari KL, katalah dari KL. dari Shalom. Ah ya, okey, dari Shalom. Okey. Sama juga dari KL. Oh, dari Shalom juga. Oh, okey, selamat datanglah. Okey. Wah, non jauhnya dari KL. Okey, dan uh, Sri Aman dah? Sri Aman, okey. Sri Aman, say selamat datang. Okey, no kelimpah hari Sri Aman sebelah datang ke Kuching bisa belah bukai? Betuang, okey diri, diri, diri betuang. Ah. Okey, bala hari betuang. Hari debak bisa. Allah, betung ngau debak nama nak sama kan? Hari seratuk bisa. Ah, diri. Ah. Okey, hari satu ah. Okey, hari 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 bisa hari bukai? Serikai. Roban, mana hari Roban? Wah. Tu murid Christina, ha? Pastor Christina. Okey, bisa lagi bala sebelah bak datai bak kucing. Bisa lagi? Pantu. Oh, oh pantu, pantu. Okey. Okey, selamat datang. Oh, nak gue dulu. Okey, bala hari pantu kan? Okey, murid Pastor Billy ya. Okey. Ah, Pak KL. Okey, ah. Yang tadi yang tadi berdiri juga. Ah, okey, empat berapa orang dari KL? Satu, dua, tiga, empat orang dari KL kan? Okey, okey. Selamat datang. Okey. Lalu hari uh, hari uh, hari Kuching, mayu gereja hari Kuching kan? Eh, lu hari LA ni aku nanya tadi berapa kali kemudian. LA bisa hari lu bantu. Okey. Okey, Kelili bisa? Nadai, okey. Okey. Udah nadai serke. Au. Okey, bah hari uh, Kota Semerahan. Okey. Hari Christ Baptist. Kapten apa JJ na. Okey. Sibu nadai. Si Sibu nadai? Okey nadai. Okey bisa ke gereja bukai ti kena di tanya ko? Bisa ke gereja bukai? Ah, hari ni? Hari mana? Emmanuel. Wow, Emmanuel. Amen. Emmanuel ba Huising? Batu 10. Ngau Pastor Roland? Pastor Abeng. Okey, Bidayuh kan? Okey, okey. Selamat datang. Ada lagi yang lain? Saint Francis. Ya, okey. Selamat datai, okey. Rindu meda, okey, bala ari Saint Francis datai enggau kitai ditu. Amen, amen. Okey, bisi agi ari orang bukai? Nadai? Okey. Okey. Saint Thomas bisi? Nadai. Aku ari Saint Thomas kelia. Okey. Okey. Amen. So selamat datang ngagai bala SYM. Okey, lalu pia mega ngagai bala raban ku bisi kitai madah atau kitai uh, difahamkan bisi temuai pagi tu. Ramai ke jari bala temuai kitai. Wow, bala ke baru datai. Amen. Amen. Haleluya. Puji Tuhan. Amen. Wow. Ha? Oh, amai awan baru datai awan na. Akai hari ni dia awan. Hari ulu landia. Okey, uh, aku kami dua wai sulu aku mega hari minggu tu tadi datai baru datai hari uh, Batu, menua nya dikumbai Batu. Okey, suba Batu Malang. Okey, laban Malang nya begulai satu distrik. Okey, diatu Malang siti distrik, Batu siti distrik. Iya nya ba menua nya menua ti mit pencil taja nya mit bejuta ke orang dia dah. Okey. Iya nya ba uh, Surabaya. Okey, ari Surabaya. Lalu uh, terima kasih udah pesampi ke pastor uh, bini ku madah nyamai mai menua tu celap amai ku ya. Okey, ba batu amai enti kita telebak ngagai genting kurang lebih baka nya lah. Okey, uh, malam 18 Okey, siang hari 23 Celsius. Wow, best kan? Ya. So bisa aircon di luar. Okey, so aku kin laban uh, uh, namanya pelayanan ba ba radio lalu ngerakam ngadu, ngadu ke siti ba radio lalu nyangka jemah ila kita bisa meda YouTube kini. Ah, dia ngau orang wawancara. Wah, pastor ngau wawancara. Okey. Uh, ngena ngena bahasa kita campur mengenya dah. Okey. bahasa Iban pasuk menyedia dalamnya. Okey. Okey. So nya te te nyadi uh, rindu na. Okey, uh, meda pengawak ti kerja Tuhan ba menua nian. Ya, lalu uh, uh, Enti kita nemu uh, sapa Mentofa nya menua iya nya dia. Au. Surabaya. Okey. Uh, okey, anyway. Lalu uh, sampai aku mega pegila mandi aku ngajal ba S, ba YWAM. Okey, ba YWAM ba Ponti lalu pulai hari tiga. So sampai ke pastor ngau Uh, ti bala ke bisi ka ditu ka enggau tau ga sedia ke passport enggau ku pegila. Okay. Pulai hari tiga. Uh, uh, baun awun nya pengecut yang ngungai agi ya. Okay. Ngai. Okay, takut. Okay. So uh, ngau aku pegila nya pastor Alphonsus enggau bini iya Angela. Okay, so bala bukai teka enggau tau, okay. Ngajal kitai nya ja. Enggau kudin ngajal da nya pulai baru. Ya. So nya pengawa uh, minggu tu. Okay. Oh, siti da. Da nya terus besampi laban uh, pastor mega bisi enggau uh, Gempuru besai ba hari enam tu la di Sibu. Okey udah nya tumu pagi hari minggu pulai kitu. Okey enggau kitai sabis ditu. Okey so nya pengawa uh, minggu tu. Ha? So padang urus pia puji ke nama Tuhan. Udah sedia megai Bible nuan? Okey, bisa uji pegai Bible. Uji pegai Bible. Okey. Kami dua awan sebab bepegai ke Bible. So nama kebuah laban kita bepegai ke Bible ngaku tu iya nya jaku Tuhan. Amin. Sebut tu jaku Tuhan. Nama terkesemaya ke iya. Nya deka nyadi. Ba pengidup aku. Amen. Wow. Amat jaku Tuhan kita fall in love enggau jaku Tuhan. Amen. Padah aku fall in love enggau jaku Tuhan. Namu jaku orang putih magang bala kita ini. Wah. Okay. So aram kita uh, meda nama utai ke diajar pagi tu. Tema ti diajar pagi tu iya nya ninga lalu ngasi nya ti ngasuh kereja jiah nyadi. Okay. Mendengar dan mentaatinya maka keajaib, keajaiban akan terjadi. Amin. Mendengar yang penting mendengar. Kalau tidak mendengar, apa yang terjadi? Apa ini? Ha? Ninga Enti enda ninga nama pengawa dikereja apai indai kitai kelia enti enda ninga. Uji diatu pusil pening kitai neh. Okey, enti enda ninga pusil pening. Okey, leka jaku ditu ninga lalu ngasi nya ti ngasuh kereja jiah nyadi. Amen. Now, berapa iti Referen ti dengkah aku ditu ngagai kitai, referen reti nya rujukan kitai. Nombor satu iya nya pengidup Moses. Moses, taja Moses nya temil. Nemu jaku temil? Jadi ke jari sapa anak nemu jaku temil? Bini aku nak nemu lah. Okay. Oh, mayuh nak nemu nah. Okay. Nama arti jaku temil dalam bahasa? Degil. Oh, degil. Okay. Degil, tidak mau mendengar. Keterubah ya, Moses nya temil. Ya, ukai ukai kebuah iya temil, temil. Tang kebuah iya temil, reti nya enggai ngereja pengawa Tuhan laban iya ngemaruh ke diri empu. Iya ngemaruh ke diri empu. Madah diri empu enda nemu bejaku. Ya, madah diri empu enda ulih. Okey. Sampai Tuhan empu ringat. Madah nuan bisi menyadi, kena menyadi nuan nya. Madah ngurus piak anang temil. Ha. Okey. Udah nya nama utai ti nyadi. Tang Moses lebuh iya ngasi ke jaku Tuhan ninga, okey, diatu enda temil agi iya. Okey, iya ninga lalu ngasi nama utai ti nyadi. Utai ti nyadi indah tasik mega mendingka iya. Sebut leka jaku, tasik mega mendingka iya. Baka ni tasik mendingka iya? Tungkat ti diberi Tuhan ngagai iya, ngena tungkat nya, engkahka aja tungkat ngasuh tasik bebelah dua, bebagi dua. Boleh tolong tolong kawannya. Boleh ya? Okey. Ngasuh tak tasik bebelah dua. Udah nya nama nyadi munsuh orang Ejip nitih ke sida iya. Ngena kuasa Tuhan ti bisi ba iya, munsuh nya mati magang. Amin. Amen. Siti da nama pengawa iya. Lebuh iya ninga leka jaku Tuhan, Maya tu sida iya beperang. Ya, maya tu sida iya beperang. Ni maya ba Pemansut 17 ayat ke-10. Lebuh sida beperang, Tuhan ngasuh iya niki ke bukit. Niki nama? Niki ke bukit. Nama pengawa ba bukit? Tuhan ngasuh iya besampi. Diatu Joshua beperang laban munsuh. Sebut beperang laban munsuh. Nama utai ti nyadi lebuh Moses nirika jari lalu Joshua beperang? Nama utai ti nyadi ba peperangan sida nya? Menang tau kalah? Menang tau kalah? Menang. Kati nya menang laban ketegal pengering Joshua? Ketegal sapa? Ketegal Moses ngasika Tuhan, nadai ngagai tuchung bukit besampi. Enti Tuhan ngasuh nuan besampi, kuasa sampi nuan kereja ajiah ulih nyadi. Amin. Enti Tuhan ngasuh nuan besampi, nuan enggai besampi, bisi utai nyadi? Nadai utai ka nyadi. Kan? So, tang iya ninga, Moses ninga. Iya niki ke tuchung bukit. Nyu lelak iya ngedal ke jari iya, menyadi iya. Mantu iya ngedal ke jari iya. Enggai mih iya badu besampi. Asal iya besampi, pemenang datai ngagai orang Israel. Menyadi dalam Tuhan. Begitu penting kita mendengar dan mentaati firman-Nya. Dan bila kita melakukannya, maka mujizat akan terjadi. Siapa yang membentuk, siapa yang membuat mujizat itu? Bukan Yosua, tetapi Allah yang dipercayai oleh mereka. Tetapi kuncinya mendengar dan mentaati. Ninga lalu ngasi. Enti kitai ninga enda ngasi nadai utai nyadi. Simple kan? Enti kitai ninga tang enda ngasi nadai utai nyadi. Ya. Nya kebuah aku kadang-kadang ku nyebut temunyi tu. Ninga leka jaku Tuhan. Anang semina ninga lalu theologize the word of God. Theologize meaning learn about that. So ukai semina learn about God aja. But we want to experience about God. Bisa orang ninga aku? Yes. So in English, don't just theologize the word of God, but learn, but experience the word of God. The experience the power of that spoken word. Bisa orang dengar? Amen. Kedua, okay, referen ti kedua, Naaman. Sapa Naaman tu? Naaman ba dua raja bab ti kelima. Naaman iya nya ketuai soldadu. Kedua ketuai soldadu. Lalu iya ti dikumbai nama orang nama jaku kitai Iban uh, pematak bala. Kai bisi jaku kitai Iban ti tanya agi. Ketuai soldadu ke tebilang nama. Okey. Tebilang nama erti nya iya beperang iya menang, iya ngalah ke orang iya menang. Ya. Orang tu pungka berani. Pengelima, okey. Tang iya bisi penyakit. Nama penyakit iya? Iya bisi penyakit kulit. Ya, penyakit lan, penyakit kulit, semua kulit inya kena namanya sapa kala meda orang sakit lan? Okey, apa yang dua udah, eh, Kevin udah, bisa bala bukai? Okey, ba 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 simpang rumah Matthew dia kelia, simpang nya, ha? Kelia aku aku tu okey. Okey, ba simpang nya, nya iya nya tanah ke beri perintahkan ungkup orang ti udah gerai nya dah. Kelia kami sida aun enggau niang Stanley kelia ngagai orang nya maya nya bedau tentu gerai ah. Ha wen ah. Bisi abi udah peda kedua nya agi tingkil da peda tunjuk ke tingkil enda peda. Tang enda nemu nama kebuah tak berani-berani kia. Okey. Orang madah aram ke rekin besampi ku orang nyin. Au ku bala. Lebuh maya agi biak nadai entu rawan-rawan ati biak dah. Okey. Enda nemu nama penyakit lan tau ngerampit ke ke orang enda nemu. Okey. Kitai nemu besampi, besampi. Kami kiak lah. Besampi. Okey. Tang utai ke daripada aku ngagai kita, iya nya sakit. Kulit tu iya nya utai ti tusah deka suman. Ya, pedis ka suman. Enda ku ngumbai mustahil. Okey, tang pedis. Ya, lalu nya alai orang nya enda dipegulai ke enggau orang mayuh nengah sida iya kediri. Tang nama ti tang nyadi ba Naaman? Lebuh iya ninga ninga padah Elijah, Nyelam nuan ke dalam Sungai Jordan tujuh kali. Mula iya ninga nya muchau iya. Nama kami nadai sungai ti manah agi di din? Ya. Tang laban iya ngasi, ninga lalu ngasi ngemanahka cherita tu, lebuh iya nyelamka diri tujuh kali Ba Sungai Jordan nya, nama utai ti nyadi? Ba baris ke-14, nama utai ti nyadi? Buka Bible lalu bacha nya. Okey, diatu aram kita muka Bible kitai. Okey. Ba berapa tadi? Dua. Ingal lagi dua. Okey, dia tu buka ngagai dua Raja lima ayat ke-14. Sudah temu magang? Enggau nyawa ti inggal. Satu, dua, tiga. Okey, diatu aku ngasuh kita nyadi neighbor ti manah. Ya, neighbor yang bagus. Enti kawan kitai sepiak nadai ninga kitai macha eh bacha weh pia au. Okey diatu okey. Satu dua tiga. Nya alai Naaman lalu nurun ke batang Jordan lalu nyelam tujuh kali nunda ke ajal Elisa. Lalu penyakit iya nadai agi, isi iya beresi sereta pengerai baka isi anak mit. Wow. Si gamal ke tu lebuh iya ninga lalu ngasi. Lebuh Tuhan ngasuh kitai ngereja utai kadang-kadang pelik-pelik utai nya. Amat enda? Amat enda? Ya, kadang-kadang pelik ku aku tu, kadang-kadang nak masuk akal, nak masuk runding. Ya, nak masuk runding. Lebuh Tuhan ngasuh kita ngereja utai. Indah lebuh Tuhan nyuman ke orang ti nadai mata ada bekeni ku enggau iya. Mata nya bekeni ke Tuhan enggau nya. Ngena tanah masuk akal ka? Tanya dutul kala orang ngaga mata ngena tanah? Kala ke nadai? Nadai ne ya. Nadai kan? Tang Tuhan Jesus ngena nama? Ngena tanah. Lebuh Tuhan bejaku, kadang-kadang nadai masuk akal. Amen. Enti ka enti enti tanah nya nyampai kena ngaga mata semua kitai ngagai ngagai Caesar kitai lauk ngambi ngiga asuh ngaga tanah kin laban meda mata tiap-tiap hari. Tang tang nadai masuk akal kitai kan? Tuhan madah ngena nya. Tang ngi Naaman tadi nama utai ti nyadi. Udah iya ngasi ke leka jaku Tuhan, ngereja leka jaku nya, sakit iya ti sakit kulit nya tadi diatu ukai semina gerai lalu bisi abi nama jaku kitai ban bekeritup, nemu jaku keritup? Belitan, nama jaku litan. Okey. Ukai semina gerai lalu bisi litan magang, bisi mark magang. Bisi abi iya magang. Tak jaku Tuhan dia madah, lebuh Tuhan ngereja utai perfect kan. Gamal ke nama utai disebut dia baka kulit anak anak mit. Wow. Bisa anak mit ditu kan? Ha, peda anak Lennon, peda di kulit dia. Banding ke enggau apai iya, ni manah agi. Kan? Kulit iya baka kulit anak mit. Wow, perfect. Kulit nembiak, amat nak? Ya. Lebuh Tuhan bekereja, utai ti menyana deka nyadi. Eh, menyadi nya kebuah kunchi tu. Lebuh kita ngasi, lebuh aku ngasi, yang penting kita ninga. Enti tu nak ninga, nadai utai deka nyadi. Lebuh kitai ninga pengamat leka jaku Tuhan, lalu ngerejaka iya, nya utai ti ngasuh nama utai ti benung ditempuh ulih kitai, utai nya ulih dikereja ulih Tuhan. Amen. Aku enda nemu nama utai ke ditempuh kita. Aku enda nemu penusah, mak ti berat, Bayak ba ruang bilik, bayak ba pengidup diri empu, bayak ba endur kereja, bayak ke endur sekula, bayak ke endur training, aku enda nemu. Masalah kaul kini, masalah duit kini, masalah ruang bilik kini, masalah penyakit kini, masalah ngiga kereja kini, Masalah ka ngiga boyfriend kini. Masalah frust kini. Aku nak nemu kan? Tang kita nemu. Masalah ka ngiga kerja kini, aku nak nemu. Tang leka jaku Tuhan madah, Ninga, sebut jaku ninga, lalu ngasi. Reti jaku ngasi nya kitai ngerejaka nama utai ti didinga kitai. Lalu nya ti utai ti dikumbai kitai mustahil nadai mustahil. Utai ti enda ulih dikereja diatu ulih dikereja. Pintu ti tetutup diatu iya dibuka ngagai kitai. Amin. Haleluya. Tuhan enda ngelengka ke kitai. Nya kebuah iya nyebut ba satu Korin, semua semaya jaku Tuhan iya nya amat magang. Iya nya sebut amat magang. Lalu kita nyebut amin. Pulai ke mulia iya. Amin. Yes, pulai ke mulia iya. SYM. Kita diatu benung okay, training. Yang kau dah tok ka ngiga ka namanya memohon belajar kini. Ba nul bukai. Ya. Dinga nama utai ke udah diajar. Pegai nya. Lalu nama idaman hati kita, serah ke nya ngagai Tuhan. Lalu lebuh kita nyerah ke ngagai Tuhan, peneka Tuhan nyata nyadi ba pengidup kitai. Bila kita mendengar apa yang Tuhan katakan itu dan menyer, dan dan berpegang kepada kebenaran itu melakukannya maka Tuhan akan memberi apa yang dikehendaki oleh Dia. Amen. Referensi ketiga, Petrus. Semua kita nemu cerita Petrus. Peter berikan semalam-malam ba Luke 5 ayat keempat ngagai 8. Ya berikan semalam-malam. Peter nang pakal orang ke berikan. Sebut pakal. Tang semalam-malamnya ia nadai utai ulih. Ya, sebut semalam-malam nadai utai ulih. Gamal ke gamal ke tu. Tang ba baris kelima Tuhan Jesus ngasuh iya uji nuan ngulul ke perau nya atau ke ngejuk ke perau nya ke dalam agi ngulul ke pukat nuan. ngulul ke pukat nuan. Now, aku nanya kita. Nombor satu, Peter udah buntau. Semalam-malam, iya nadai utai ulih. Aku nanya kita, orang buntau bisi mut ke nadai? Nadai bulih ikan, frust agi. Amat nak? Ya, buntau, enti buntau, udah nya Nadai utai ulih. Enti utai ulih, enda udah ulih ngalah ke buntau nya tadi gaga ga ati deh. Nadai utai ulih agi. Mut penadai mega. Enda iya. Udah nya orang te ngasuh iya uji jok ke ngagai benung kin agi. Enda ga nya baka ke nundi. Amat enda? Uji kita uji semalam malam-malam nadai utai ulih udah nya datai aun. Okey. Jok ke perau kita nya kin agi. Ni tu gelam kening deh kami tu malam-malam tu dah ga. Amat enda? Dan jaku Peter. Dinga tu. Tang jaku Peter madah, Tang Tuhan laban nuan udah ngasuh. Laban nuan udah ngasuh. Aku deka. Aku deka. Tuhan sebab engkau menyuruh. Sempak sebab engkau katakan saya rela. Saya mahu. Nama utai ti nyadi? Utai ti nyadi semua kitai nemu cerita nya. Lebuh iya ngulur ke pukat, pukat sida iya chukup balat mayuh bulih ikan. Tadi nadai emm, diatu nalah tarik pukat. Perau sida iya enda chukup datai ke ngangau ke perau siti da. Nah, nama gamal ti dipeda kitai ditu? Lebuh kitai, bila kita mentaati apa yang dia katakan kepada kita. Ya. Apa yang firman-Nya katakan, janji-janji firman-Nya katakan kepada kita. Dan kita melakukannya. Apa yang mustahil, apa yang tidak boleh dilakukan oleh manusia, maka itu boleh dilakukan oleh Tuhan. Amin. Nama utai ti enda ulih dikereja ulih mensia. Ka iya mensia nya pakal, Peter pakal berikan. Iya nemu bisi dini enda bisi ikan. Now, ulih kita ngambalka tu, bisi orang ngelukis tu suba, okay. Nul sida iya ti beri ti berikan nya nang nul Peter semalam semalam malam nya penadai ikan. Lalu lebuh iya ngulur ke pukat nya, ku sida iya, okay, semua ikan ngenatai ke rempu ngagai pukat nya. Ya, semua ikan nujuk pukat nya magang. Enti hari enda hari ni pukat hari ni ikan nya datai dah. Kan? Amat enda? Ya, semua ikan nya nujuk nya magang. Gamal ke tu. Gamal ke tu. Lebuh kita ngasi ke leka jaku Tuhan. Berkat tak datai ngagai kita. Ya. Nya alai leka jaku Tuhan madah ba bup uh, ba bup Mazmur. Berkat iya deka overtake kita. Nama overtake jaku kita Iban? Ngelampat mutung nama agi. Okey. Nya ba leka jaku la. Lalu ba semegat baru dah. Iya ngena takal. Takal ke lebuh kita meri dia nya melumpa idah lebih agi. Nama reti jaku nya? Aku ngena ngena prinsip nya mega. Nama utai daripada kita dia? Lebuh kita ngasi ke leka jaku Tuhan. Ninga lalu ngasi ngereja ke iya berkat deka ngenatai-ngenatai ke dempu ngagai nuan. Tu ti dikumbai orang the favor of God. Amen. Amen. Wow. Dari entara orang lebuh kita memohon, ya, memohon. Wow, pengawa bup Tuhan meri ngagai nuan. Wow. Ari bemanguh-manguh orang. Ya. I think okay, I I give this kesaksian ah. Mayuh orang jemai enggau interview PTD, lalu ia bulih PTD. Wow. Hey, anak, kita dia tu menungka apply pelajar tinggi lagi. Ya. Lebuh kita apply utai ke tenya, utai ke reka dalam ati kita. Temu mah lebuh kita ngasi, ninga lalu ngasi Tuhan deka merekat kita. Amin. Aku percaya. Percaya. Peter semalam-malam nadai utai ulih. Semalam-malam. Tang lebuh iya ninga jaku Tuhan, ulul ke dalam agi, ikan tak ngenatai ke derempu kia ke. Semalam-malam nya tadi nadai lebuh Peter ngena pemintal iya empu. Tang lebuh iya bepegai ba jaku Tuhan, utai nya nyadi-nyadi mega. Reti jaku nya utai ti mustahil Nya nadai mustahil ba Tuhan. Amin. Amin. So nama utai ke pelajar kita ditu? Ya. Utai ke pelajar kita ditu beguna amat kita ninga. Anang sekali-kali kita bengal tulik Kitai mesti ninga lansik ninga leka jaku Tuhan. Lebuh kitai ninga leka jaku Tuhan, lalu ngemaruh ke diri. Kadang-kadang utai nya nak masuk akal, nak masuk runding. Tang kitai ngemaruh ke diri ngereja iya. Utai ti nak disangka-sangka nuan deka nyadi ba pengidup nuan. Utai ti enda disangka-sangka utai nya nyadi. Berapa iku datai ari rumah panjai? Aku siku ari iya. Berapa iku datai ari rumah panjai? Okey, mayuh kitai. Ngagai bala ti udah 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 bisi nama nya okay, berkat ke diterima kita diatu. Lebuh kitai nyengkaum pastor merening Aku nyebut tu sehari nya awen nanya aku. Pastor, kala dek terunding ke nama utai ke diterima dek diatu? Lebuh kitai ke begulai agi biak kelia, tala ke terunding ke nya utai nya nyadi? Nadai. Lebuh kitai meda latar belakang kitai, sapa kitai? Amat enda? Ya. Tang lebuh aku merening ngagai pengawa ti udah dikereja, udah diberekat oleh Tuhan. Now, tang siti utai ke dipelajar aku ba saat aku nerima Tuhan. Maya nya aku ngajar Sunday school. Ngasi laban ke melani ngajar ila lebuh ku maya ku preaching ba Sunday school. Sunday school. Pastor bepun ba Sunday school. Aku nyaba preaching ngau sida ya. Udah nya ngambi orang, nganjung orang, ngambi orang, nganjung orang. Tiap hari minggu lalu tiap maya training. Udah nya pastor meda pemeri asuh iya ngajar discipleship, ngajar orang nadai mayuh. Ya, iya ti paling mimit sekali ka siku aja student. Ngau meh nyadi meh. Ya. Lebuh kita taat. Lebuh kita ngasi. Berkat deka nyadi. Amin. Amen. Wow. Menyadi dalam Tuhan. Tuhan bisi rencana ba tiap-tiap iku kitai. Tuhan bisi utai ti badas ba tiap iku kitai. Anang sekali kitai nyebut munyi tu, Tuhan badas enggau orang ti enda badas enggau aku. Padah ngurus pihak Tuhan enda bechiping. Tuhan nadai bechiping. Amen. Tidak bagi Tuhan tidak ada pilih kasih. Tuhan kita ialah sama. Amin. Dia baik kepada orang, dia baik kepada kita juga. Tuhan kita nadai pilih kasih. Amen. Tang utai ka deka iya, utai ka digiga iya. Iya nya ninga lalu ngasi. Kena aku okay, nyimpul tu. Nyengka minggu nyi ila aku maya bukai nampung bisi siti da puin ke bedau ka dia. Tang kena aku nyimpul aku nu ti ingat ke tu. David Sebedau David betemu enggau Goliath, sapa David? David penyaga bedus. Okey, sebut David penyaga bedus. Now, kadang-kadang orang takut betemu enggau Goliath. Goliath tu iya nya utai ti pedis kan? Okey. Dinga peda senario David. David sebedau betemu enggau Goliath, iya penyaga bedus. Tang udah iya betemu enggau Goliath, iya sapa? Iya sapa? Bisi orang dia? Aku nyebut tu baru. Udah bekau iya betemu enggau David, De, uh, uh, udah betemu, bekau David betemu enggau Goliath, David nyadi nama? Ya nyadi bedau nyadi raja bedau. Maya nya bedau. Ha. Okey. Okey, sebedau nya iya nyadi nama tadi? Penjaga bedus. Okey, indah apai indai iya mega enda pechaya ke ulih nyadi soldadu. Tang udah iya betemu enggau Goliath, sapa nama David udah nya? Ya, warrior, pawira. Ya, ingat lebuh maya nya udah iya munuh Goliath, orang indu wah belagu muji iya, muji David. Kan? Iya nyadi warrior. Wow. The giant killer. Wow. Oh, slayer. Okay. Aku nak nemu. Dengar tu. Dengar mana-mana. Aku nak nemu nama Goliath ti benung ditempuh kitai. Aku nak nemu nama Goliath ti benung ditempuh kitai. Tang temu mah utai tu. Lebuh nuan ninga jaku Tuhan, ngasika iya, Goliath nya ti dikena Tuhan promote nuan. Ngangkatka nuan. Ngasuh nama nuan beberita. Ngasuh nuan diketinggika. Ngasuh nuan dikelala. Ngelama tu enti nuan penyaga bedus baka David. Diatu oh David diangkat ke Tuhan. Wow. Menyadi dalam Tuhan. Kingat ke tu. David ngumbai diri empu, aku udah nemu bejaku, aku katat-katat ku David madah. Okay, okay, um, Moses. Okay. Aku kata-katat ku Moses. Sampai Tuhan pu ringat enggau iya. Tang Moses ti kata-kata dikena Tuhan ngelepaska orang Israel ari ulun orang Ejip. Ah, tu betul dipeda kita dia. Lebuh kita meda derempu nadai nya utai ti badas. Lebuh kita meda derempu aku nadai nemu ngereja utai nya utai ti badas. Anang terlalu ngemaruh ke diri ga au. Okey. Tang nama reti jaku nya dah. Laban nuan nyebut aku arap ke nuan siku aja Tuhan. Aku arap ke nuan siku aja Tuhan. Amin. Lalu lebuh nuan nyingkang ngasi tang kunci iya ninga lalu ngasi. Ya. Nya ti ngasuh utai deka nyadi ba pengidup nuan. Aram kitai bediri. Perening ngagai jaku Tuhan, perening ngagai semaya iya. Ba Tuhan kitai bisi pengadang. Ba Tuhan, nadai utai mustahil. Nadai utai enda ulih dikereja iya. Ba Tuhan, semua ulih. Semua mungkin. Ya, semua ulih. Ba Tuhan semua utai ulih ulih. Fokus ngagai iya. Ingat tema kitai taun tu? Fokus ngagai iya. Perening ngagai iya. Aku nyebut tu baru. Anang merening berekat, tang perening ngagai iya ti meri berekat. Anang nuan, okey, minggu siti nya ila, aku deka ngajar atau ke maya siti nya ka ngajar. Meri kitai ulu lunga dulu. Okey. Iya nya ingat anak tesat. Iya diberi pengaya tang iya enda nemu handle pengaya iya empu. Iya enda nemu handle. He don't know how to handle his blessing. Iya nemu hak diri empu. Tang iya enda nemu megai berekat nya. Menyadi dalam Tuhan, anang merening ngagai berekat tang merening ngagai iya ti meri berekat. Merening fokus ngagai Tuhan. Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Bagi Tuhan semua mungkin. Kita dia mau kita mendengar taat setia maka mujizat akan terjadi. Maka mujizat akan berlaku. Apakah maksudnya mujizat? Apa yang tidak yang yang tidak boleh dilakukan oleh manusia, Tuhan boleh melakukannya. Manusia terhad. Bagi Tuhan tidak ada terhad. Semua mungkin sebab Dia sumber segala yang kita perlukan. Haleluya Jesus. Haleluya. Bapa, Engkau mengenalku lebih dari siapapun. Engkau tahu ceritaku dari Keterubah iya tu, okey lagi kita ka besampi ke semua SYM tang keterubah iya keterubah iya ngagai bala bukai. Ngagai bala bukai kita ninga jaku Tuhan. Okey, aku enda nemu nama utai ke ditempuh kita. Aku enda nemu nama utai ke sedang enggau enggau kita betunga mua diatu aku enda nemu. Tang utai ke ditemu aku ija semaya jaku Tuhan. Lebuh kitai ninga lalu ngasika iya, Tuhan deka ngereja pengawa ajih. Enti nya nuan pagi tu, sapa-sapa okay, datai ke mua dulu udah nya lagi SYM okay, ngagai bala bukai enti kita ka minta sampi datai ke mua. Okay, bayak nya aku nak nemu munyi ko aku tadi, bayak nya penyakit bayak nya bak nul kerja bayak nya kaul bayak nya nama-nama you name it whatever the Goliath in front of you nama-nama Goliath bak mua kita nama semaya jaku Tuhan ni kita ninga ngasi lalu lebuh kita datang ngagai iya iya deka ngereja pengawa ti besai jadi. Amen. Kita belagu-lagu nya tak baru nanti, nanti kita ditegur oleh Tuhan. Chorus ya tadi. Datai ke mua. Amen. Kini aku percaya tiada yang mustahil bagimu. Kuasamu kuatkanku, tak. besampi ke semua bala kita. Allah Bapa, Engkau mengetahui setiap mereka yang di depan ini, Tuhan. Engkau mengetahui apa yang mereka sedang lalui. Dan Engkau mengetahui juga, Tuhan, apa yang diinginkan, apa yang dikehendaki, mimpi-mimpi yang Kau telah berikan kepada mereka, Tuhan. The dream that you gave them, O Lord. Tuhan, saya menyerahkan setiap anak-anak ini kepada tangan Engkau. Engkau mempunyai rencana. Engkau mempunyai sesuatu yang baik yang telah disediakan untuk setiap anak-anak ini, Bapa. Jangan membiarkan kelemahan mereka sendiri untuk mengambil rencanamu, Tuhan. Jangan membiarkan kawan atau dunia ini mengambil rencanamu kepada mereka, Tuhan. Tetapi mereka berpegang kepada firman-Mu, berpegang kepada kebenaran-Mu dan berjalan di dalam kebenaran itu, Bapa. Maka rencanamu, kehendakmu akan terjadi di dalam setiap kehidupan mereka. Masa depan mereka ialah di tangan Engkau. Engkau yang menjadi sumber segala-galanya apa yang diperlukan oleh mereka. Justru itu, saya menyerahkan setiap peserta SYM ini kepada tangan Engkau. Dan apa yang mereka sudah pelajari, sedang pelajari, dan akan pelajari, semua firman itu menjadi pelita bagi kaki mereka, memberi pengetahuan kepada kehidupan mereka, dan mereka tidak seperti orang bebal, tetapi seperti orang yang arif di dalam Engkau, Bapa. Seperti orang yang arif di dalam Engkau, maka berkat akan dinikmati oleh setiap insan, oleh setiap mereka di sini, Tuhan. Berkat Engkau akan dinikmati oleh setiap mereka di sini. Bapa, inilah tangan Engkau. Inilah anak-anak Engkau, tangan Engkau, Tuhan, menjaga, melindungi setiap anak-anak ini. Dan agar kehendak Engkau terjadi di dalam setiap kehidupan mereka. Ini kami minta dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus kami sudah berdoa. Semua katakan, Amen. Amen. Okay, kita boleh duduk pada tempat. Amen. Tuhan Yesus, terima kasih sekali lagi lawan udah manah ku kami hari buat tengahan sampai ke penghujung ini. Pengawal oh sembiang kami hari Minggu maka ku pagi tu. Tuhan jago nuan udah kami tinggal. Kami udah tinggal jago nuan lalu kami berespon lalu ngasih ke jago nuan. Lalu dia tahu kami ngawati di andal. Ngawati di Arab. Harap kami buat Tuhan Yesus. Kami di kemudah. Kerja aja nuan jadi buat penghidup kami. Terima kasih Tuhan. Berdiri ngagai Jesus. pun pengawa ngereja pengawa ajih. Oh haleluya. Lebuh kami bejalai, lebuh kami belati ke pemanas Nuan, pengawa Nuan ti luar biasa, kereja Nuan ti luar biasa ba pengidup kami. Pemanas Nuan ti enda batu, ti enda ngetu dipeda pengidup kami. Kami orang ti arap Nuan deka ngasai ke pemanas Nuan, deka ngasai ke kereja ajih Nuan, deka ngasai ke kuasa Nuan menaungi kami, melindungi kami, nyaga kami. Terima kasih Apai. Pulai kami ari tu, jari Nuan ti meri pemenang pegai pengidup kami. Ngiring kami ngagai tempat ti udah disediaka Nuan ngagai kami. Terima kasih Tuhan ke janji semaya Nuan ti enda kala bula, ti amat lalu dikereja Nuan ba maya ti udah diletak Tuhan. Haleluya Tuhan. Besai kuasa Nuan. Besai mulia Nuan. Lalu besai kereja ajih ti ke digaga Nuan. Nengah genap iku kami ti ngasi, kami ti arap ke Nuan siku aja. Terima kasih Apai. Dalam nama Jesus kita semua udah besampi suruh nyebut.